mite sangin ah Jesu na liatsak zawh kei leh heh den ding hi mawk leh. Jesu pen a lian pen a tuat peuh le cin, aw, nang hong genpa, na khempeuh direction hong piapa, ka nuntak nading khempeuh hong hihsakpa hi ci-a Jesu tawh na kizop le pen na gei-a ten bangbang hong gen ta le heh nading khat zong om lo. Bang ci leh na gei-a-te ci-a nang nungta hi lo a, Pasian ci-a nungta hi. Pasian ei hong bawl hi. Mi hong cih peuh a i heh le pen mi cih tawh nungta ding hi ta hi. Mi cih tawh nungta nuam zaw maw, Pasian cih tawh nungta nuam zaw? Amen. Kua cih tawh nungta nuam zaw? Mi in na mel hoih kei cih pen mi hong ci ahi ve. Heng Pasian in hoih mahmah teng ci ahi ve. Amen. Amen. Tua hi ciangah i nuntakna pen ei pen bang, mi cih tawh buai hi ciangah bangci i lungsim nuam ngei lo, i mu thei lo. Tuni kong gen ding thu pen bang hiam cih leh, Topa Jesu nangawn a khawlsak zo kikona. Lai Siangtho hong sim pak ning. Marku lian 10, 47 pan hong sim ning. Nazareth mi Jesu ahi thu a zak ciangin, David tapa Jesu aw, kei hong hehpih in, ci-in a kiko hi. Mihonpite in a daih nading a tai uh ciangin, David tapa aw, kei hong hehpih in, ci-in a kiko sawnsawn hi, ci-in a hi tak gen hi. Tuni-in ah Nazareth mi Jesu ahi thu i zakna bangtan sawt ta hia? Hih mittawpa bang gen pak ni ci leng pen, amah a zakna bel sawt in ah, ahi hang a theih cianna pen sawt nai lo. Ahi hangin ah a theih tak ciangin ah bang ci a le, kiko hi ci ve. A Manglai sung bang en leng shout ci ve. Theih tak awng zeza ve. David tapa aw, ci-in ah nasia takin ah kiko hi ci. Tua pen tuni-in ah ei zong i kiko kul. Jesu Gumpa le Honpa sangin ah amah thei khin ahih manin ah tuni-in ah i kiko ding thupi mahmah. Jesu in hong thei lo hi lo. Tua mittawpa zong hong pai laitak ah Jesu in a thei lo. Ahi hangin ah kiko ahih manin ah Jesu khawl ci mawk hi. Amen. Tuni-in ah zong na nuntakna Jesu in hong thei mah, na dinmun hong thei mah, na neih loh, na cinat zong thei mah. Ahi hangin ah na koh leh Jesu hong khawl ding. Tua in ah hong khawlsak ding a, na nuntakna pen kikhelna om ding hi cih pen hi takah kimu thei hi. Tampi takte in ah khawlsak sawm in ah ahi hangin ah bang ci a, David tapa aw, ci-in ah kiko sawnsawn hi ci gen hi. A min pen i theihsa mah bangin ah Bartimaeus hi-in ah, Bartimaeus i min pen en ni ci leng, a Manglai in ah Bar a cih tak ciangin tapa cihna hi-in ah, Timaeus i cih tak ciangin tapa zahtakhuai a cihna hi-in ah, it means son to honor ci ve. Tapa zahtakhuai hi ci mawk hi. Bang dan a tapa zahtakhuai hi cih pen mittaw a khutdawh ngen hiam cih pen a lamdang mahmah thu khat maw tuni-in ah. I minte khawng hoih mahmah in ah, ahi hangin ah a mi khawng piat deuh se cih te pawl khawng zong na mu ngei na uh a. Ko Mandalay a ci mai ni-in ah, i gensiatna zong hi kei in ah, Pa Khan Cin Zam Vung tapa bang Nang Zo Minthang hi mawk hi ve. A min nak hoih hi ve. Nang Zo Minthang, nak na siat lua maw? Ahi hangin ah pawlkhat ten bel a min zo lo hi ci. Ken bel a min zo lo hi cih zong hi tuan, ken cin puak kekai ding zong bel sam kei na mete min pen. Ahi hang Nang Zo Minthang hi ci-in ah a neu tua kipan piat mawk e. A tawpna tak ciangin a sum le pai bang deih leh a nu pen thah sawm a sum ngen hi liang le. Tua ciang a tawpna ciang Pa Vung in ah tat nai nawn lo i ciangin thung khia mawk a tapa mahmah zong maw. Ko zong Miangmiah khong pai lai, amau zong hoihsak nuam lua nasia taka Miangmiah khong zong kha, ko tawh zong kikhawm. Tuangpi bangin hoihsak nuam lua ciang na kilim holhpih mahmah hi ve. Ina ci, kiholhpih ina bangci dia en zong hu nuam e. Ahi hang a tawpna ciangin bang a min hoih mahmah ta le pen a mihing pen Pasian in koi bang gel hiam cih thei lo. Tawpna ciangin a nu le pa nangawn suam nuam liang a hong gilo hi mawk hi ve. Tua pen hih pa zong pen son to honor, tapa zahtakhuai i cih hangin amah pen bangci a neu tua kipan mittaw in ah khutdawh ngen a na om hi ci. Ahi hang a neu 47 a den a i et mah bangin ah mite in ah dal sawm, mite in ah awng nawn ken nang mittawpa aw ci mah ta leh awng semsem hi ci. Hih pen thupi ka sakna khat veivei tak ciang i nuntakna pen mi in ei i thangah mahmah laitak Pasian tawh kipia ni ci-a i lunglut mahmah laitak a i kim pam pan a pen zahpihna hi zong a, mi hong gensiatna hi zong tuam khat a om tak ciang a hih thu phawk ni a ci kei. Amen. Awng semsem ding, Pasian min phat semsem ding. I kim i pamte tawh ei a nungta hi lo. I kim pamte hong cih a ei nungta hi lo. Kua hong cih a nungta hiam cih leh Pasian hong cih a nungta hi. Khat veivei tak ciang kei zong ka thanem mahmah na, mi hong cih tawh na sa in ah, Pasian hong cih pen kiphawk lo kha. Pasian pen bang ci, ka tapa aw, ka tanu aw, thupha ngah ding hi teh, ka ta hi teh, hong hun ning, lonona mun kiak hoihna hong puak ning, hong kem ning ci mah ta leh, tuni in ah mi khat in ah, hih pa a zuaupi hi hong ci khat pen, Pasian cih sangin pen tua lamah kitai nuam zaw e, tu hun tak ciangin. A mi hong cih pen thupi kisa zaw limlim. Tua manin ah hih pa i phawk ding thupi mahmah ka sakna bang hiam cih leh, Jesu in ah a sam ding pen aman phawk. Jesu in hong sam ding hi, Jesu in ah hong dawng ding hi cih pen phawk ahih manin ah min daisak mah ta leh, a tawpna tak ciangin a bang, amah pen awng teitei hi ci. Tuni in ah zong, hih pa zong Jesu theih khit tak ciangin bang ci, nuam lo awng lo a om thei lo hi mawk hi. Tua manin tuni in surprise, excited cih khawng i nei lai hiam? Biakinn hong pai tak ciangin ah na surprise hiam? Wow, Pasian hong ompihna tuni in ah ngai ngei. Ahi zongin ah ka lai sai, biakinn ka pai tak ciang ka lasak ding lawp tak hi ngei ci-in ah, hih pa banga lawpna i nei lai hiam? Tua pen ei le ei i kisit ding thupi mahmah. Jesu Khazih pen Gumpa le Honpa i theih pen sawn mahmah ta. Tuni in ah hih pa banga thaksuah in ah Pasian min koi banga ka phat hiam? Ka eksak lai hiam? Pasian ka thei nuam semsem hiam? Pasian in leitung mite dingin a na khempeuh pia, ka ihmut laitaka hong kem a, zingsang cidam taka tho thei. Bang hanga tuni in ah excite a Pasian min phat lo ding ka hiam? Thu ngen lo ding ka hiam? Bang hangin ah ama min phat lo ding ka hiam? Bang hang kiho lo ding ka hiam cih pen tuni in ah i ngaihsut mahmah ding thupi mahmah. Hi-in ah Pasian in pen thei lo hi lo, hong thei mah, i omna, i sepna khempeuh hong thei, ahi hangin ah tuni in ah Pasian in pen bang a deih pen bang, kiko ding a deih hi hamtang e. Kiko ding. A kiko zo zawzaw, sawtpi hun la a kiko zo zawzaw pen Pasian in ah a dawng tam ding hi lai ve. Amen. Tuni pa bang khat vei na ko i ciah Pasian na dawng. Tuni in ah na nuntakna zong bangzah kiko na hiam? Na deih, na sapna ding, na innkuanpihte ding zong, na tate, na tute ding bangzah vei kiko na hiam cih pen kisam mahmah hi. Tak ciang bang ci, hih blind man i cih pa, mittaw pa pen bang ci a le, cry out and shout out loud, Mangpau in ah. Bang hanga amah pen tua banga kiko hiam? Hih thu kong gen tak ciangin ah, mittaw cih tak ciangin ah, khutdawh ngen cih tak ciangin ah bangzah ta confidence nei lo ding cih pen ngaihsun kha kei. Aw ngam lo mah ding. I zawn lai khawng, ci mai ni in ah, ei zong kuamah hong cih lo a, i sum khawng, i bank khawng a tawm pian le pen confidence pen tawm pian pong mawk e, ama thu a. A kuamah hong muhsak lai lo. Ip sung khawng tawm hawm pian le pen kikhualkhual pian e maw, i paina khempeuh ah. Kei ka tuak khat hong gen leng. Sang ka pai tak ciangin, Philippines ka tun tak ciangin, ka ip sungah dollar 50 bek nei ka hih ciangin, a tua zong bei ta. Hong bei tak ciang ka lawmte in zong thei e, Manga, Manga, amau bel Manga hong ci-in ah. Ha, Manga pen sum nei lo ding hi, amah zong tua dan a hong pai hi man ci-in ah. Tua Sia Habat Seng i tanu in ah cih khawng tak ciangin, Sia Ma Mu ka paw tanute cih khawng tak ciangin, ka lawmte vive in ah, an ne hong sam ahi ve. An ne hong sam in ah, ahi hangin ah, ei pen kisuang den e. Sum nei lo hi ciangin ah, i khualkhual sum nei lo hi ciangin ah, a mi in an hong ne hong sam zawzen cia, ei lei confidence kinei lo in ah, bang cia kikhualkhual ciangin ah, a miaumiau khawng ah pen, ei pen style lo lo ba lo lo a kium ahi ve ci mai ni, miaumiau khawng ah. Guitar khawng kitum in ah, stage khawng kitum in ah, confidence nei tak a kiom ahi ve. Tua tak i tun tak ciangin ah, i confidence bei in ah, an ne hong sam tak ciangin ah, kei a nei lo cih hong thei a, hong sam cih khawng ah, ei lei kisuangtakna nei pong e. I maimial in ah, nuam kisa lo in ah, ka om khuankhuan tak ciangin ah, Habat Seng tanu in bang ci hiam cih leh, Manga, နင် ဘာဖြစ်တာလဲ။ အေးဆေးဆေး နေစမ်းပါ။ ငါတို့ သူငယ်ချင်းတွေပဲ။ စားလေ၊ ကြိုက်သလို စားအောင် ci. Hi mai ci. Sum khawng nei kei leng maw, i ip sung khawng hawm pian le maw, mi lakah i tat dan zong nuam lo. Zong ki-awng ngam lo, zong kici ngam lo. A haksat dan pen. Hih pa zong ngaihsun ni ci leng pen confidence a neih nading thu om bel lo. A neu tungah kipan mittaw, mi simmawh, mi cilphih, Myanmar lamah tai uh. Malaysia bang hileh, Malaysia i om lai thei dih viang mate, tadawngsate saimai ah lum ngeingai in ah, a zingsang boss te na hun tak ciangin ah hawl kha bang uh. Tak ciangin ah ma lamah pai phei cih dan khawng. Tua dan a om khat pen confidence nei bel lo. Ahi hang tuni in ah a lamdang mahmah bang hiam cih leh, Jesu a muh tak ciangin ah, amen. Jesu in ah na khempeuh hong kimsak, i lungsim thakhauhna hong pia, i ngaihsutna thakhauhna hong pia, confidence hong neisak. Mete mi lakah zong sum nei kei mah taleng, hi kei mah taleng, pilna nei kei mah taleng zong Pasian hanga ei pen bangci lungnuam taka stress khawng nei lo a, zan khawng ihmu thei lo lianga a ki-om lo ding hi mawk e. Amen. Tua manin tuni-in ah Jesu hong neih tak ciangah bangci amah pen zum nawn lo awng, Jesu, Nazareth mi Jesu aw, hong hun in ci-a a awt tak ciangah bangci a gei-a ten bangci a le awng ken, awng ken. Hih pa nuntakna in an nek ding pia ding tak ciangah pia kei leh gilkial ding. Tua bangah om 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 ding na, damna mel zong om nawn lo dingah, mi in an pia ding na a piak nawn lo tak ciangah si ding hi mawk ahi ve. Ama nuntakna lametna bangmah om lo. Ahi hangin ah lametna hong paina pen bang hang hiam cih leh Jesu muh tak ciang hi. Amen. Jesu muh tak ciangah a lametna khempeuh pen 1% pana 100% a kahto a, Jesu muang ahih manin ah excite hi ta hi ve. Amen. Surprise hi ta. Na lawmpate khawng in ah pak khawng piak ciang bek a surprise ding ci hi lo maw, nungakte. Na lawmnute bek in ah pak khawng piak tak ciangah, Valentine in pai ding tak ciangah, wow, the surprise mahmah. Lawmpate in pak khat hong piak nak a pen wow na ci uh. A tua biakinn sungah wow ci ding e. Amen. Maw, Jesu tawh kimu hi vel cin. Kei zong surprise kei mai nge maw, tua dan. Nidang neu lai a pen, miangmiak kah lai bang pen bel lai neu kiukeu khat, zial vilvel khat hong kipia le zong pen a lai sai zan pai a cia a kimu thei nawn lai pen nuam luai. I ngaih pian ten khat in ah lai neu a zial ko pen tua lai a phone khawng om lo ei ciangah Sia Thang Tuang tawh hi na. Sia Thang Tuang tawh bel ka bau au song mahmah tua lam pang. Hi na, tua pen i ngaih ten lai tua lai a text message khawng om lo ei ciangah lai khat zial in ah, heu, nang a ding ciang ama i awng tuaite khat in ah hong pia le pen ka lai sai a ki excite dan, i sim ding hun pen bel kingak lah lo tai ve. Mai in nangawn kiphian nawn lo a, lupna tungah kisim ding ta ci khawng. Mete tua zah ta ki excite hi na. Hih pa zong Jesu tawh kimuh tak ciangin ah excite in ah, tu-in ah kei si nawn lo ding. Mi in an hong piakpiak kul nawn lo ding. Mi in hehpih huai sak kul nawn ding. Bang hang hiam cih leh Jesu in na khempeuh kicingsak ding ahih manin ah, amah tua takah Jesu a muh tak ciangin ah awng zaw semsem a, Pasian min phat semsem hi. Jesu hangin ah phatna hong piang ta. Jesu hehpihna hangin ah amah confidence neihna le amah le amah kimuanna hong hi ta. Jesu hangin ah lametna hong nei ta. Jesu hangin ah Pasian phat nadingin ah a aw khempeuh hong kipia ta. Jesu pen bang hang, na khempeuh ahih manin ah, Jesu pen na khempeuh a pia thei pa ahih manin ah, aman tu-in ah na khempeuh kicing ta hi mawk ahi ve, Jesu a neih panin ah. Tua manin ah Jesu min pen aman lo lo a om thei nawn lo. Jesu bet lo a om thei nawn lo, phat lo a om thei nawn lo. Ahi a neu 48 i et tak ciangin ah, people want him to stop. Mi in daisak nuam, mi in daisak nuam. Na khat peuhpeuh i sepna ahi zongin ah, na khat peuhpeuh i nuntakna zong bete a hoih sem ding a i ngaihsut hangin ah hong daisak nuam pen om ding hi cih thu hi mawk e. Ahi hangin ah bangci, aman ah David tapa aw, David tapa aw, kei hong huh in ci-in ah awng zaw semsem hi ci. Bang hang hiam cih leh aman pen tuate sangin ah a lianzaw Jesu nei ahih manin ah tu-in ah phatna a nei hi mawk e. Tu-in ah tua khempeuhte sangin ah Jesu na liatsak zawh kei leh phat zo lo ding hi teh. Amen. Tua mite sangin ah Jesu na liatsak zawh kei leh heh den ding hi mawk nen. Jesu pen a lian pen a tuat peuh lecin, aw, nang hong gen pa, na khempeuh direction hong pia pa, ka nuntak nading khempeuh hong hihsak pa hi ci-a Jesu tawh na kizop leh pen na gei-a ten bangbang hong gen ta leh heh nading khat zong om lo. Bang hang hiam cih leh na gei-ate ci-a nang nungta hi lo a, Pasian ci-a nungta i hi lo. Pasian ei hong bawl hi. Mi hong cih peuh a i heh leh pen mi cih tawh nungta ding hi ta hi. Mi cih tawh nungta nuam zaw maw, Pasian cih tawh nungta nuam zaw? Amen. Kua cih tawh nungta nuam zaw? Mi in na mel hoih keng cih pen mi hong ci ahi ve. Heng Pasian in hoih mahmah teng ci ahi ve. Amen. Amen. Tua ahih ciangin i nuntakna pen ei pen bang, mi cih tawh buai ahih ciangin bang ci, i lungsim nuam ngei lo, i mu thei lo. Past tense, present tense, future tense, a vekpi a i zawh khit tak ciangin ihmu cihte pawl. A tua, a piang nai lo thu, a tu laitaka thu, hong piang ding thu khempeuh ngaihsutna cihte pawl pen, hihte pawl pen Jesu muanna hi taktak lo. Jesu muang lecin ihmu hithiat ding a, zingsang cidam taka tho ding a, Pasian min phat ding hi hang cih pen a kigen kikkik hi hang. Tua tak ciangin ah Jesu in a zak tak ciang bang ci, 49 ah, so Jesus stood still and commanded him to be called. Then they called the blind man, saying to him, "Be of good cheer. Rise, he is calling you," ci a ve. 49 na na sim leu cin, hih pen a hoih mahmahna bang hiam cih leh, tu-in ah Jesu muang a awng a Jesu tawh kizop ding a ngaihsut tak ciangin ah, a gei-ate in ah gengen, khawl lel in, khawl lel in. Jesu in bangbang hih zo kenteh. Ahi hangin ah a tawpna tak ciangin ah maw, Pasian in hong lapto nop tak ciangin ah Jesu in ah bang ci, den a a taitaite, den a khawl in ci-a a gen saksak, a gengente pen bang ci, Jesu in ah tuate sawl hi ci mawk e. Sawl in ah bang ci, hih mittawpa hong paipih un ci mawk e. Tua manin ah patauh kul lo lua, patauh kul lo lua. Hong bawlsia nuam ahi zongin ah, na khat peuhpeuh hong hih nuamte pawl zong maw, na koihkoih peuh lecin, na koih peuhpeuh lecin, ni khat ni ciang Jesu in sawl peuh leh Jesu i kammal pen kuaman dal zo lo, kuaman no ci zo lo. Satan nangawn zong pen a kimaihsak mahmah hang ci mai ni, kimaih, a maih bel hi sam kei na. Satan zong pen a gitloh mahmah hangin a bang ci, Jesu in ci le pen a khawl dih ve. Tu mahmah zong Satan pen Jesu in ah na dai o, dai lel sin aw, mun khat ah na om uh ci le tu mahmah a dai ding a ve ci Satan pen. Tua manin tuni-in ah mittawpa zong a daisak nuamte, a bawlsia nuamte pen Jesu in a bang ci, hih pa hong paipih na cih tak ciang tuate in ah Jesu kammal pen dal zo lo, nial zo lo i ciangah tuate in Jesu kiangah hong paipih ta hi ci mawk hi. Tuni-in ah Jesu in na khempeuh sem thei a, Jesu in ah na khempeuh ei a ding sepsak thei hi. Tena i cih mah bangin ah Topa i kammal pen na khempeuh sangin a thupi zaw, a muibun zaw, lang nihiam tem sanga a hiam zaw Pasian i kammalte, Pasian in ah ei a dinga hong gen peuh leh mi hong gente sangin ah a thupi zaw hi a, tua in ah na khempeuh ei a dingin ah hong sepsak ding hi ci-in ah hi takah Lai Siangtho sung kimu thei hi. 50na ah en leng, Marku lian 10, 50na ah tua pa pen tu-in ah Pasian i thupha ngah hi ta, Pasian tawh kipawl dih ta ahih manin ah hi takah a thupi mahmah thu khat om ahi ve. And throwing aside his garment, and he rose and came to Jesus. A puanlui suah hi ci ve. A puanlui suah. Tuni-in ah piangthakna i cih, Jesu tawh kimuhna, Jesu sungah lungdaihna i cih tak ciangin ah i puanlui, a luina khempeuh bang ci a le, Lai Siangtho sungah bang ci a le, a luina khempeuh bang ci a le, piangthakna pen a luina khempeuh paikhia in ah a thak ci mawk ahi ve Lai Siangtho in ah maw. Tua mah bangah hih pa zong pen a puanlui, a tadawngsa puan pen bang ci, suahkha hi ci ve. Hih pen bang hanga hel khelkhel hiam cih pen ka et et tak ciangah pen aw, hih Pasian puan thak pen a kisam dan. Ei i hoih lohna khempeuh, ei i sianthoh lohna, Satan tawh i kipawl laitakah ei nuntakna khempeuhte hawkkha a Jesu hong piak ding puan thak pen tu-in ah thupha ngahte a dinga kalsuanna thak khat ahi mawk ahi ve. Tua manin ah Pasian in ah bang ci, a mittawtna bek a damsak hi lo a, a kha pumpi mahmah zong, Pasian tawh kizopna mahmah a kisiasa khempeuh zong hi takah damsak hi cih pen hi takah kimu thei a. Christ Object Lesson sungah bang na gen hiam cih leh the wedding garment ci ve, the wedding garment. Mate tua mopawi sunga puansilh lo pa pen bang, mopawi neipa in ah hawlkha hi ve. Ei pen vantung mopipa kiangah mopawi sim dingah tun ei khempeuh a kipai ding hi a. Tua i paina ah i mopawi puan i silh ding. Dena Jesu tawh kimuh tak ciangin ah i puanlui suah a Jesu kiangah i pai tak ciangah Jesu in a puan thak hong piak ding i silh kei leh vantung mopawipi ah eite tung kha lo a hawlkhakna kingah thei hi cih pen hi takah hong gen ahi hi. Tua manin ah Pasian i diktanna i ngah ding puan i cih tak ciangin ah Pasian diktanna puan hi a, tua puan i neih tak ciangin ah van mopipa kiangah eite mopawi sim thei ding hi a. Hi takah bang na gen lai hiam cih leh tua mopipa puan a silhte in ah the pure spotless character, a siangtho le mawhna a bang lo nuntakna hi ding a, amah in ah Pasian Jesu i true followers, nungzui taktak hi ding hi ci. Nungzui taktak i cih tak ciangin ah bang ci a le, nungzui taktak cih ciangah ka nungzui in cih tak ciangin ah bang, Pasian i cih dandan a a nungta ding a nungzuina. Tua Pasian in piak puan pen bang hiam le fine linen, puan hoih mahmah, a siangtho mahmah le a kang hi a ci ve. Not having spot ci. Hi takah a suan khat zong om lo ding hi ci mawk a ve, mi siangthote puan pen. A tonmang zong om lo ding hi. I puan taih thadah tak ciangah hong tonmang thei ven mah. Tua dan zong deih lo Pasian in. A kang bek zong hi lo, a ton lo ding ci lai hi takah wrinkle ci ve. Tua manin ah i upna zong a sawisawi ding hi lo. Tang ding a, siang ding. Tua pen Pasian i deihna hi ci-in hi takah gen hi. Christ Object Lesson 310. The fine linen, says the scripture, is the righteousness of saints. Hi takah Mangmuhna lian 19:8na sungah a gen mah bangin ah Pasian mi siangthote nuntakna pen diktanna nei. Tua diktanna i cih tak ciang ci, diktanna, diktanna ci, a diktanna pen bang hiam cih thei lo. Diktanna ngah ci, diktanna ngah cih tak ciang bang dena kong gen suk mah banga i puan siangtho ding, ton lo ding, spot om lo ding, a siangtho kilkel ding a Pasian in ah tua diktanna ngahte a Pasian in hong kheksak hi ve. Tun pawlkhatte ngaihsutna bang hiam cih leh tua diktanna puan pen amau a nin laisa e. Jesu hong piak puan pen bang a nin a sa om ahi ve. Tua mana, phamawh kei e, i ut bangmah om zong Pasian gum kha ding cihte pawl pen bang Jesu hong piak puan pen a nin a sate. Amen. Jesu hong kheksak puan pen nin ngei lo. Siangtho dana a bang om lo, ton lo hi ci ei maninah, tuna mi siangthote i puan, diktanna puan a silhte a dinga a nin peuhmah hi lo hi. Ei puansilh ding pen a nit khat zong om lo a, a ton khat zong om lo hi cih pen i nuntakna i theih ding thupi hi. Tuna Pasian i hong piak puan silh ta. Na puan siang, Jesu hong piak, Pasian piak puan pen nin cih bang om ngei lo. Tuna mi pawlkhat ten i tel loh tua hi ve. Diktatna ngah ung ci-in ah tua diktatna puan i cih pen a siang ahi ve. Jesu in ah a nin peuhmah cik mah huan ang pia lo ding, hong silhsak lo ding. Tua pen i tel mahmah ding. Ei sianthona hi lo tua pen. Pasian i diktatna puan cih tak ciang Pasian hong diksak ahih manin ah tua diktatna puan pen bang Pasian a Kha Siangtho tawh hong piak ahih manin ah ei nuntakna tua puan silh khempeuhte pen a siangtho puan le spot om lo, a nin om lo, Jesu hong piak hi. Jesu kiang na pai tak ciangin ah siangtho nuntakna le diktatna pen bel ei hih thei hi lo. Ei hih thei lo. Tua manin ah hih mittawpa pen Jesu kiang pai tak ciangah bang ci a le, a siangtho hi lo veve, amah hong pai phei hanga a nin lua a uih lutlut pen bang ci, Jesu in ah bang ci, bang hong hihsak ding ka hiam ci-a na dong e. Amen. Tua bang hong hihsak ding ka hiam cih hong dotna pen bang tawh kisai hiam cih leh, tuna ei hih zawh om lo hi. Jesu tawh kinaih nading, i mit a hon kik nading, tak ciangah i khelbai ahih leh zong i hoih kik theih nading ei hih theih mahmah om lo a, Jesu in ah hong hihsak ding bek hi cih pen tuni-in ah i tel ding hi a, i siangtho nading hi ta leh Jesu tawh i kalsuan khop nading, Pasian tawh i kinaih nading, i gamtat nading khempeuh pen ei hih theih om lo a, Jesu in ah bang hihsak ding ka hiam hong cih tak ciang bang ci, mittawpa in bang na ci a le hi takah, I want to see again, ci a. Ka mit mu nuam ing. Tua bek a ve Jesu in hong deih. Ei hih ding mahmah om lo, i hih nop gen ding. Tua hi peuh leh Jesu in na nuntakna na khempeuh hong sem ding hi. Amen. Jesu in na khempeuh hong sem ding hi. Tuni-in ah Jesu na zuat a, a puan silh nuam a na zuat phei nak leh Jesu in a puan diktatna puan tawh hong silhsak ding a, tua pen a nin hi lo maw. Jesu i puan peuhmah, Pasian piak diktatna puan pen bel a nin om lo. Tua a siang a silh ding pa hi ci-in ah, tua na silh a, na pai phei a, lawm mahmah a, Jesu aw ci-a na kiko a na pai phei ciangin ah, Jesu in bang ci, bang hihsak ding ka hiam hong cih tak ciang nang bang ci, Topa ka nuntakna sianthona deih. Topa ka nuntakna nangmah tawh kinai nuam ing, cidam nuam ing, Topa nangmah tawh tonkhawm nuam ing, a ci thei ciat ding na tuni-in ah i vekpi tungah Topa in thupha hong pia ciat ta hen.